Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي والآل والأصحاب أما بعد. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al-Kiram yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tepat pada hari ini sebelum terbitnya fajar 1400 tahun yang lalu dilahirkan sosok manusia yang mulia, yang agung, yang dimuliakan oleh yang maha mulia, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan kelahiran beliau seluruh alam semesta bergembira. Dalam Maulid Sintud Durar dikatakan asyraqal kaun tihajan biwujudil Mustafa Ahmad fali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Asyraqal kaun ibtihajan, alam ini bersinar dan bergembira biwujudil Mustafa Ahmad, dengan keberadaan manusia yang terpilih, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa li ahlil kauni unsun, dan seluruh penduduk alam semesta bergembira. Wasururun qad tajaddad, dan kebahagiaan telah diperbaharui. Tatkala baginda Nabi Muhammad dilahirkan 12 Rabiul Awal, hari Senin, sebelum terbitnya fajar 1400 tahun yang lalu. Tatkala beliau lahir, malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala bergembira di langit sana. Makhluk-makhluknya Allah, manusia, juga bergembira dengan kelahiran baginda Nabi Muhammad. Bahkan Abu Lahab, yang mana dia telah distempel oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran, di dalam surat Al-Lahab, Allah mengatakan tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab, seorang kafir Quraisy, telah distempel oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai penduduk neraka jahanam. Tapi Abu Lahab, tatkala dilahirkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab bergembira. Bahkan tatkala Siti Aminah radhiyallahu taala anha mengandung baginda Nabi Muhammad, setelah ditinggal oleh suaminya Abdullah, saudara daripada Abu Lahab ini, Siti Aminah
mengandung baginda Nabi Muhammad dalam keadaan hamil besar, dan Abu Lahab menyuruh budaknya Thuwaibah untuk selalu mengawasi Siti Aminah. Tatkala lahir baginda Nabi Muhammad, Thuwaibah langsung memberitahukan kabar gembira tersebut kepada Abu Lahab. Kemudian apa yang dilakukan oleh Abu Lahab? Abu Lahab memerdekakan Thuwaibah dan menjadikan Thuwaibah ibu susuan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab bergembira dengan lahirnya anak daripada saudara beliau Abdullah yang mana dilahirkan laki-laki. Gembira Abu Lahab sampai memerdekakan Thuwaibah. Maka dari itu Abu Lahab di dalam keterangan-keterangan daripada hadisnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap hari Senin dia mendapatkan keringanan dari Allah Subhanahu wa taala, dan keringanan tersebut dia tidak diadab setiap hari Senin oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal dia sudah distempel oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penghuni neraka. Berkat senangnya Abu Lahab dengan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat bersenang bergembira dengan dilahirkannya baginda Nabi Muhammad. Manusia juga bergembira dengan dilahirkannya baginda Nabi Muhammad. Binatang bergembira, bahkan mereka para binatang mereka rindu ingin memandang wajahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Mekah ke kota Madinah dan beliau bersama Abu Bakar bersembunyi di Gua Thur. Abu Bakar menutup semua lubang yang ada di Gua Thur. Kemudian ada salah satu lubang yang belum ditutup oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala. Kemudian ditutuplah lubang tersebut dengan kaki Abu Bakar, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Tatkala menutup lubang tersebut, Abu Bakar Siddiq digigit oleh ular yang berada di gua tersebut. Digigit Abu Bakar, menahan rasa sakit sampai meneteskan air mata, dan air matanya menetes di pipi daripada baginda Nabi Muhammad yang tidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Terbangun baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkena tetesan air mata Abu Bakar Siddiq. Tatkala terbangun, ditanya, "Mayukika ya Abu Bakrin? Apa yang membuatmu menangis wahai Abu Bakar?" Dijawab oleh Abu Bakar, "Aku digigit oleh ular ya Rasulullah." Kemudian ular tersebut, kemudian kaki daripada Abu Bakar diludahi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sembuh dengan seketika. Dan ular-ular yang menggigit daripada Abu Bakar Siddiq dipanggil oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditanya mereka. Ini salah satu mukjizat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga bisa berbicara dengan hewan. Bukan hanya Nabi Allah Sulaiman yang bisa bicara dengan hewan, bahkan baginda Nabi Muhammad beliau bisa berbicara dengan hewan dan juga berbicara dengan makhluk yang tidak bernyawa. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tatkala diutus menjadi nabi dan rasul di kota Mekkah, beliau selalu pergi ke depan Ka'bah, dan tatkala lewat satu gang banyak yang bersalam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Kemudian beliau melihat ke kanan dan ke kiri, tapi tidak ada manusia satupun yang bersalam kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Ternyata apa yang bersalam? Batu-batu yang ada di pinggir gang tersebut bersalam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan gang tersebut sampai sekarang ya dikenal di kalangan ahlu Mekah, penduduk Mekah, dengan Zuqaqul Hajar. Dan sekarang sudah tidak ada lagi Zuqaqul Hajar, sudah dibangun bangunan-bangunan yang begitu megah. Itu batu berbicara kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tatkala beliau di Madinah, tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala para sahabat mengganti mimbar baginda Nabi Muhammad dengan mimbar yang baru. Dulu baginda Nabi Muhammad tatkala berkhutbah, beliau selalu bersandar di batang satu batang korma.
tatkala para sahabat membuatkan mimbar yang baru untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, batang korma tersebut dikeluarkan dari masjidnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala beliau berkhutbah, terdengar rintihan daripada batang korma tersebut. Bahkan bukan hanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mendengar rintihan batang korma tersebut, tapi semua sahabat yang hadir di masjid tersebut mendengar rintihan daripada batang korma yang sudah tidak disandari lagi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga baginda Nabi menghampiri batang korma tersebut, kemudian menawarkan kepada batang korma tersebut, kalau seandainya dia menangis terus dan ingin menjadi sandaran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia, maka dia tidak akan menjadi sandarannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa taala, dan batang korma tersebut memilih menjadi sandarannya baginda Nabi Muhammad kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mulai saat itu terdiamlah batang korma yang selalu merintih rindu dengan sandaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi berbicara dengan benda mati juga. Tatkala di gua tersebut Abu Bakar digigit oleh ular, ularnya dipanggil oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai ular, kenapa kalian menggigit sahabatku Abu Bakar?" Dijawab oleh para ular tersebut, "Wahai Rasulullah, kami telah lama mendengar engkau telah diutus dan kami rindu ingin memandang wajahmu ya Rasulullah. Tapi Abu Bakar menghalangi kami untuk kami bisa memandang wajahmu. Terpaksa kami menggigit kaki daripada sahabatmu Abu Bakar agar kami bisa memandang wajahmu yang mulia ya Rasulullah." Binatang bergembira dan rindu dengan kedatangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman satu makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang tidak senang dengan kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia? Dia adalah iblis laknatullah alaihi. Iblis, di dalam satu keterangan hadis dikatakan ranna iblis arba'a rannat. Iblis ini berteriak, menjerit, menyesal dengan 4 kejadian. Yang pertama, hina lu'ina, tatkala dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala karena tidak taat atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Tatkala Allah menciptakan Nabi Allah Adam, menjadikan Nabi Allah Adam manusia yang tinggal di surga, semua penduduk surga diperintahkan oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Allah Adam alaihi salam. Malaikat-malaikat semuanya sujud kepada Nabi Allah Adam, dan iblis yang waktu itu tinggal di surga dan dia termasuk makhluknya Allah yang paling taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dia menolak atas perintah Allah, tidak mau sujud kepada Nabi Allah Adam alaihi salam. Bahkan dia dengan sombongnya mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Aku lebih baik daripada dirinya ya Allah. Engkau ciptakan aku daripada api dan engkau ciptakan Adam daripada tanah. Api lebih baik daripada tanah. Setelah itu dilaknatlah iblis oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia berteriak menyesal dengan takdir yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, iblis juga berteriak tatkala hina unzila minal jannah, tatkala diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada surga. Tatkala diusir oleh Allah daripada surga, iblis berteriak. Ini penyesalan iblis yang kedua. Kemudian yang ketiga, ranna iblis hina wulida sallallahu alaihi wasallam. Dan iblis juga berteriak tatkala dilahirkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia berteriak menyesal karena dia merasa semua perbuatan yang dia lakukan selama waktu tersebut untuk menggelincirkan manusia sirna dengan wujudnya baginda Nabi Muhammad, seorang yang menunjukkan manusia ke jalannya Allah Subhanahu wa taala. Teriak iblis laknatullah alaih. Kemudian yang keempat, ranna iblis hina nuzila suratul Fatihah. Tatkala diturunkan surat Al-Fatihah, iblis laknatullah alaih juga berteriak menyesal karena dalam surat Al-Fatihah di situ ada ayat
yang merupakan doa bagi orang yang membacanya, minta memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar ditunjukkan ke jalan seperti jalannya orang-orang yang diridhoi, yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan jalannya orang-orang yang tersesat. Berteriak iblis 4 kali di dalam hidupnya. Maka dari itu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, patutlah kita tatkala dilahirkan pada hari ini, dilahirkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita haruslah bergembira dengan kedatangan beliau sebagai rahmatan lil alamin, sebagai rahmatnya Allah bagi sekalian alam, bagi seluruh alam. Dan orang-orang yang tidak senang dengan kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sama saja halnya mereka dengan apa yang dilakukan oleh iblis laknatullah alaihi, naudzubillah. Maka dari itu ya sepatutnya kita bagi seorang muslim senang dengan wujudnya baginda Nabi Muhammad, apalagi beliau adalah seorang yang menunjukkan kita ke jalan yang benar, yang mengenalkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga beliau syafi'ul musyaffa, orang yang bisa memberikan syafaat kepada kita, bukan hanya di akhirat, di dunia pun beliau memberikan syafaat kepada kita. Buktinya apa? Buktinya tatkala kita berdoa, kita selalu bertawassul kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dengan tawassul tersebut ya sering sekali doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala berkat kita bertawassul kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu contoh tawassul yang dilakukan oleh manusia yaitu dilakukan oleh Nabi Allah Adam alaihi salam. Nabi Allah Adam alaihi salam tatkala diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala di surga, beliau hidup di surga. Kemudian beliau minta kepada Allah agar diberikan teman. Diciptakanlah Siti Hawa sebagai teman daripada Nabi Allah Adam alaihi salam. Mereka hidup berdua di surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian iblis menggoda Siti Hawa, membujuk Siti Hawa untuk mendekati dan makan buah khuldi. Nabi Allah Adam juga tergiur dengan rayuan, termakan dengan rayuan Siti Hawa. Akhirnya beliau pun makan daripada buah khuldi yang Allah larang untuk mendekati, bahkan untuk memakannya. Mereka berdua memakan daripada buah khuldi, dan akhirnya mereka diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dunia. Dan Nabi Allah Adam menurut riwayat diturunkan di daerah Sri Lanka, dan juga Siti Hawa diturunkan di daerah Jeddah, Saudi Arabia. Jarak mereka berdua ribuan bahkan mungkin jutaan kilometer. Tidak ada manusia selain mereka berdua yang ada di muka bumi ini. Kedua-duanya saling mencari. 40 tahun lamanya Nabi Adam mencari Siti Hawa, dan Siti Hawa mencari Nabi Allah Adam alaihi salam. Bahkan di dalam pencarian yang dilakukan oleh Nabi Allah Adam alaihi salam, beliau selalu membaca istighfar, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 tahun Nabi Allah Adam membaca doa tersebut dan belum dikabulkan oleh Allah, belum dipertemukan dengan istrinya Hawa. Tatkala 40 tahun lamanya beliau membaca hal itu, beliau teringat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan langsung beliau berdoa memohon kepada Allah dengan bertawassul kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa tawassul yang beliau katakan? Allahumma bihaqqi Muhammadin illa ghafartali. Ya Allah, dengan kebenaran Muhammad, aku mohon ya Allah, Engkau ampuni segala dosa-dosa aku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mendengar daripada doa Nabi Allah Adam dan mengutus malaikat Jibril untuk bertanya kepada Adam. Wahai Adam, Allah bertanya kepadamu, min aina arafta Muhammadan wa lam akhluqhu? Dari mana engkau tahu Muhammad sedangkan aku belum menciptakan dia, wahai Adam? Dijawab oleh Nabi Allah Adam, lamma khalaqtani, tatkala engkau menciptakan aku ya Rabbi. Rafa'tu ra'si ila arsyik, aku mengangkat kepalaku untuk bisa memandang arasmu ya Allah. Fawajadtu fi amudi arsyika, dan aku mendapatkan
di tiang-tiang daripada arasy-Mu maktubun tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ada kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah terpampang di semua tiang arasy-Mu ya Allah. Fa'araftu, dan aku tahu semenjak itu wahai Allah Subhanahu wa taala, anna Muhammadan afdalu khalqik, sesungguhnya Muhammad adalah paling afdolnya makhluk-Mu ya Allah, paling mulia makhluk-Mu ya Allah, paling dekatnya makhluk dengan diri-Mu ya Allah. Sehingga dikatakan di kitab Maulid Ad-Dibai, wa qarana asmahu ma'asmihi tanbihan ala uluwi maqamih. Baginda Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa taala menyandingkan namanya dengan nama baginda Nabi Muhammad karena ketinggian daripada kedudukan baginda Nabi Muhammad di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Allah Adam setelah itu dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan istrinya Hawa di Jabal Rahmah dan tepatnya di padang Arafah. Setelah 40 tahun lamanya, dan beliau setelah itu bertawassul kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dari itu patutlah kita pada hari ini bergembira, senang dengan dilahirkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan, sebagai rahmat yang Allah berikan kepada kita umat manusia khususnya dan untuk alam semesta umumnya. Dan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di samping daripada selain daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala yang Allah turunkan kepada kita, beliau pun adalah sosok manusia yang begitu, sosok nabi yang begitu sayang kepada kita umatnya. Beliau disebutkan di dalam Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Telah benar-benar datang kepada kalian, kata Allah Subhanahu wa taala, rasulun, seorang utusan, min anfusikum, daripada jenis kalian manusia. Walaupun jenisnya sama seperti kita manusia, Nabi Allah Adam alaihissalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi beliau sangatlah berbeda dengan kita. Beliau katakan dalam satu hadis, ana basyarun mithlukum walakinni lastu kahayatikum. Aku ini manusia seperti kalian, tapi aku tidak sama, beda dengan kalian. Bedanya mana? Di mana baginda Nabi SAW dengan kita? Dari segi penciptaan saja sudah beda. Bentuk tubuh beliau dengan kita bainas sama wal ard, antara langit dan bumi. Baginda Nabi SAW di dalam kitab-kitab sejarah dikatakan, di dalam maulid-maulid dikatakan, kana sallallahu alaihi wasallam alifiyul anfi, hidungnya seperti huruf alif mancung, nuniul fami, mimiul fami, dan seperti huruf mim, indah dipandang mulut beliau, nuniul hajib, alis beliau rapi seperti huruf nun. Bahkan dalam riwayat lain dikatakan kana sallallahu alaihi wasallam abyadal laun musyarraban bihumrah. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam kulitnya putih, ya, bercampur merah, putih kemerah-merahan. Kalau kita orang Indonesia, kulitnya bagaimana Bu? Pak, sawo matang, bahkan matangnya terlalu matang jadi busuk. Bukan putih, bukan coklat, tapi hitam. Beda dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang paling sempurna, ahsanan nasi khalqan wa khuluqan. Manusia yang paling sempurna, yang paling istimewa akhlak dan bentuk tubuhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Al-Imam Suyuti mengatakan dalam satu syair beliau, Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa al-yaqutu bainal hajari. Nabi Muhammad basyarun, manusia, la kal basyari, tapi tidak sama seperti manusia lainnya. Bal huwa al-yaqutu bainal hajari,
beliau diibarat batu permata di antara batu-batu lainnya. Kira-kira kalau kita punya batu permata, apakah sama dengan batu kerikil? Beda. Satu batu permata mungkin ya bisa kita belikan 100 truk batu kerikil. Dan cara menyimpan batu permata itu juga sangatlah istimewa. Kalau nggak percaya tanya sama Ustaz Hambali, ini orang Banjar yang biasa main permata, batu-batu ya, batu zamrud dan lain sebagainya. Ini termasuk batu permata. Kalau kita punya batu permata, cara menyimpannya juga beda. Punya kalung ibu-ibu, ada permatanya, ada berliannya, ditaruh di kotak beludru. Kemudian kotaknya dimasukkan ke berangkas. Berangkasnya ada di dalam lemari. Lemarinya ada di dalam kamar. Kamarnya dikunci. Kalau pergi rumahnya pun dikunci. Kenapa? Takut hilang. Karena batu permata adalah batu yang sangat berharga. Coba kalau batu kerikil, di mana tempatnya? Di pinggir jalan, ada mobil dilewati. Anak kecil ambil batu, main lempar-lemparan. Ada kucing kosek-kosek di situ, pipis. Ini nasibnya batu kerikil, beda dengan batu permata. Itulah ibarat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan kita manusia biasa. Baginda Nabi diibaratkan sebagai batu permata dan kita manusia biasa diibaratkan sebagai batu kerikil. Beda. Al-Imam Suyuti mengatakan demikian. Dan jangan sampai kita sebagai umatnya ini menyamakan baginda Nabi Muhammad dengan kita. Loh, Nabi Muhammad kan manusia, sama seperti kita. Memang beliau manusia sama seperti kita, ada hidungnya, ada mulutnya, ada kakinya, ada telinganya, tapi beliau sangatlah beda dengan kita. Jangan kita menjadi seperti orang-orang Yahudi. Apa yang dilakukan oleh orang Yahudi tatkala mereka diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beriman kepada Nabi Musa dan Nabi Harun? Mereka mengatakan, "Anu'minu li basyaraini mithlana." Apakah kami diperintahkan untuk beriman kepada dua orang yang sama dengan kami? Apa yang terjadi? Allah murka kepada mereka. Banyak orang-orang Yahudi dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala karena tidak taat kepada Allah. Di antara mereka ada yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala, naudzubillah, menjadi monyet. Ada juga mereka yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala ya dengan dibalikkan kampung mereka. Ada yang diberikan laknat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dikirimkan dofadi, katak-katak sampai mereka mati. Ada yang dikirimi serangga, nyamuk dan lain sebagainya sampai mereka mati. Itu azab yang diterima oleh orang-orang Yahudi yang menyamakan nabi mereka ya dengan diri mereka. Jangan sampai kita menjadi seperti mereka. Kalau kita menyamakan diri baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sama dengan diri kita, sama halnya kita seperti orang Yahudi. Dan naudzubillah, mungkin di mata hakikat banyak di antara kita yang menyamakan baginda Nabi Muhammad dengan diri kita. Mungkin wujudnya manusia, tapi hakikatnya adalah monyet-monyet seperti orang Yahudi yang dikutuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah. Maka dari itu hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun baginda Nabi Muhammad sama jenisnya dengan kita, tapi kita tidak boleh menyamakan baginda Nabi Muhammad dengan diri kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat perhatian dan sayang kepada kita umatnya. Bahkan beliau katakan dalam satu hadis, "Lau yushiku ahadukum bisyaukatin fi rijlihi la wajadtu alamaha fi qalbi," kata baginda Nabi. Kalau seandainya salah satu daripada kalian tertusuk daripada duri, aku merasakan sakitnya di dalam hatiku. Sampai perhatian beliau sampai kepada kita, sampai demikian tingginya. Kemudian kasih sayang beliau kepada kita juga luar biasa. Tatkala beliau masih hidup, masih berada di alam dunia, beliau selalu mendoakan kita. Bahkan satu sekali waktu
Siti Aisyah radhiyallahu taala anha pernah mengintip beliau tatkala melakukan salat tahajud. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fatahajjad bihi," kata Allah Subhanahu wa taala, "nafilatan lak," dan bertahajudlah kamu sebagai amalan nafilah sunnah. Itu untuk kita umatnya sunnah, tapi untuk bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tahajud hukumnya wajib. Makanya bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap malam melakukan salat tahajud sampai membekak kakinya. Sujud beliau lama. Bahkan Siti Aisyah pernah mengira bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ini wafat dalam sujudnya karena saking lamanya sujud bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bengkak kaki beliau karena sering melakukan salat tahajud dan sujud beliau sangatlah lama. Apa yang dilakukan beliau dalam sujudnya? Mendoakan kita umatnya. Sekali waktu Siti Aisyah mengintip baginda Nabi Muhammad sedang salat tahajud. Dilihat baginda Nabi masih tahajud. Kemudian baginda Nabi berdoa, "Allahumma ighfir li Aisyah lima taqaddam wa ma ta'akhkhar wa ma asarrat wa ma a'lanat." Ya Allah, ampunilah dosa-dosa Aisyah yang dulu dan yang akan datang, yang kelihatan dan tidak kelihatan, kata baginda Nabi. Setelah itu Siti Aisyah mendengar doa baginda Nabi, beliau loncat karena sangat kegirangan mendengar doa daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi masuk ke rumah beliau, bertanya kepada Aisyah, "Hal sami'ti ya Aisyah? Apakah engkau mendengar doaku tadi wahai Aisyah?" "Iya ya Rasulullah." "Apa perasaanmu?" "Aku senang ya Rasulullah, karena engkau yang mendoakan aku dan engkau adalah manusia yang paling mulia, manusia yang paling dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Antara engkau dengan Allah Subhanahu wa taala tidak ada hijab. Doamu selalu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala." Apa jawab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Ketahuilah wahai Aisyah, sesungguhnya setiap malam aku melakukan salat tahajud dan mendoakan umatku lebih daripada aku mendoakan engkau wahai Aisyah." Kita selalu dimintakan ampunan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu beliau masih hidup. Kemudian tatkala beliau menghadapi sakaratul maut, apa yang beliau pikirkan? Beliau hanya memikirkan kita umatnya, sampai beliau katakan ummati ummati, umatku umatku, kata baginda. Beliau tidak memikirkan anak cucunya, beliau tidak memikirkan istri-istrinya, yang beliau pikirkan adalah umatnya, ummati ummati. Bahkan dalam satu riwayat, beliau tatkala ingin dicabut nyawa beliau oleh malaikat Israel, beliau mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk didatangkan Jibril kepada beliau. Dan Jibril ditanya oleh baginda Nabi, "Wa man min ba'di ya Jibril?" Siapa yang bakal mengurus umatku tatkala setelah aku wafat wahai Jibril? Siapa yang bakal membimbing umatku setelah aku tiada wahai Jibril? Jibril tidak bisa menjawab apa yang dipertanyakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Jibril kembali kepada Allah Subhanahu wa taala meminta jawaban atas pertanyaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, "Abshir li habibi Muhammad, inni lan akhdhuruhu an ummati." Katakan kepada kekasihku Muhammad, aku tidak akan mengecewakan dirinya karena apa yang diperbuat oleh umatnya. Kemudian yang kedua kata Allah Subhanahu wa taala, "Wa abshir li habibi Muhammad," dan berilah kabar gembira kepada kekasihku Muhammad, "Inni haramtul jannata lil anbiya'i wa umamihim qabla an tadkhula anta wa ummatuka." Aku haramkan surga kepada para nabi dan para umatnya untuk memasukinya sebelum engkau dan umatmu masuk ke dalam surga terlebih dahulu wahai Muhammad. Apa jawab baginda Nabi Muhammad? "Idzan taba nafsi." Kalau begitu ya Allah, aku merasa senang. Ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la. Aku ingin berjumpa dengan engkau yang maha tinggi ya Allah. Aku ingin berkumpul denganmu ya Allah, zat yang maha tinggi, kata baginda Nabi Muhammad. Kemudian dicabut nyawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beliau merasakan sakitnya sakaratul maut. Sampai beliau bertanya kepada malaikat Israel, "Beginikah rasanya sakaratul maut wahai Israel?" Kata malaikat Israel, "Ini yang paling ringan ya Rasulullah."
yang paling ringan sakaratul maut, baginda Nabi menahan sakitnya sampai keluar keringatnya dari dahi beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kelak sakaratul maut yang bakal dialami oleh umatnya, beliau meminta kepada Allah agar sakitnya diberikan sebagian kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayangnya baginda Nabi Muhammad kepada kita di akhir hayat beliau sallallahu alaihi wasallam, bahkan di alam kubur beliau juga meminta kepada Allah agar kita umatnya, amaliyah kita umatnya sebelum dilaporkan kepada Allah, dilaporkan kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Tu'radu alayya a'malakum kulla yaumil khamis atau kama qala. Amal ibadah kalian akan dilaporkan kepada aku setiap hari Kamis, kata baginda Nabi. Kata ulama, in wajada khairan hamidallah. Apabila beliau mendapatkan amal ibadah kita dalam seminggu dalam keadaan baik, beliau bersyukur kepada Allah. Wa in wajada syarran istaghfaralahumullah. Dan apabila beliau mendapatkan amal ibadah kita dalam seminggu penuh dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, istaghfaralahumullah, beliau memohonkan ampun kepada Allah untuk kita umatnya. Dalam kubur pun beliau selalu memperhatikan dan menyayangi kita umatnya. Apalagi di akhirat, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di padang mahsyar, yang mana pada hari itu al-yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in yawma idzin sya'nun yughni. Pada hari itu semua manusia lari menyelamatkan diri mereka sendiri. Suami lari daripada istri, anak lari daripada orang tua, saudara lari daripada saudaranya yang lain. Semuanya ingin mendapatkan keselamatan sendiri-sendiri. Mereka datang kepada baginda Nabi Muhammad minta syafaat. Kemudian baginda Nabi Muhammad rela berpanas-panasan di bawah matahari yang Allah turunkan satu jengkal di atas kepala kita. Beliau menunggu di sisi daripada telaga Al-Kautsar dan menunggu kita umatnya, dan memberikan air telaga Kautsar kepada umatnya yang lewat. Kalau ada umatnya yang lewat, dipanggil oleh beliau, wahai fulan bin fulan, umatku, kemari minum air telaga Kautsar. Wa man syaribaha la yadma'u ba'daha abada. Barang siapa yang minum air telaga Kautsar tidak akan haus untuk selamanya. Di dalam kitab Maulid dikatakan demikian. Kemudian bukan hanya sampai situ saja, baginda Nabi Muhammad sayang kepada kita. Tatkala kita dihisab, beliau mendampingi kita. Tatkala kita di mizan, beliau memberikan syafaat kepada kita. Tatkala orang-orang yang banyak dosanya, timbangan dosanya lebih banyak daripada amal baiknya, diberikan syafaat oleh baginda Nabi Muhammad sehingga amal baiknya lebih berat daripada dosa-dosanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah itu beliau berdiri di sisi Shiratal Mustaqim, mendoakan setiap umatnya yang lewat. Kalau ada umat baginda Nabi Muhammad yang lewat, beliau angkat tangan beliau, Rabbi Salim, Rabbi Salim, Rabbi Salim, ya Allah, selamatkan ini umatku mau lewat ya Allah, selamatkan ini umatku ya Allah mau lewat, jangan sampai dia tergelincir masuk ke dalam api neraka. Setelah semua umatnya menyeberang jembatan Shiratal Mustaqim, beliau memimpin untuk bisa membuka pintu surga, karena pintu surga ada di tangan beliau sallallahu alaihi wasallam. Kunci daripada surga berada di tangan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala ingin membuka surga, apa yang terjadi? Beliau masih mendengar teriakan daripada umatnya yang terjatuh ke dalam api neraka. Apa yang beliau lakukan? Beliau lari ke bawah arsy Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau sujud dan tidak mengangkat kepala beliau yang mulia, sampai Allah mengatakan, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak, sa'tu'ta washfa' bisyaffa." Wahai Muhammad, angkat kepalamu. Apa yang kau minta aku akan beri. Kalau engkau minta syafaat, aku akan berikan syafaat kepadamu untuk kamu bisa menyelamatkan umatmu semuanya. Idzan la arda ya Rabbi wa wahidun min ummati finnar. Kalau begitu ya Allah, aku tidak ridha kalau masih ada salah satu umatku yang berada di neraka, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda Nabi menyelamatkan umatnya
yang ada di dalam neraka satu persatu, sampai yang terakhir di dalam riwayat dikatakan yang terakhir diselamatkan oleh baginda Nabi adalah orang-orang yang seluruh hidupnya penuh dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi dia pernah sekali bersyahadat dan syahadatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu penyebab dia diselamatkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semuanya kelak bisa mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dikumpulkan bersama baginda Nabi Muhammad di surganya Allah Subhanahu wa taala, bisa memandang wajahnya baginda Nabi Muhammad, bisa bersanding berdekatan dengan baginda Nabi Muhammad, bisa bersalaman menyentuh tangannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bukan hanya di akhirat, ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah agar Engkau berikan anugerah kepada kami ya Allah untuk bisa memandang wajah baginda Nabi Muhammad di dunia walaupun dalam mimpi kami ya Allah ya Rahmanir Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin wa la minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.